wuese nen Ter, gadia a doo, man er doo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av ken Kristu, nyian ka Lahadi u sha 11 ken shighe u gbilinii ken inyom i Av. Se mba van nen mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katoliki u Tiv zwa, sha zwa u Fada Celestine Iortsuam. Anmgbianev ken Kristu, nyian ne ka Adoo u sha 11 inyom i Av ken shighe u gbilinii u Eklesia u Katoliko. I tindi kwagh ken adua wase u nyian ne yô, Aôndo ngu yilan se, er se lu mbaeren un tom. Ken kwaghôron u hiihii ken takerada u Ekesedu, se nenge er Aôndo iyol na er tom kpishi sha u duen a Mbaiserael ken tar u ikpan, ken Igipiti, man yemen a ve, er una da ver ve ken tar u ikyendezwa, tar u bem yô. Ken kwaghôron u sha uhar, Paulu apostoli nger hen Mbaromanu, a tese se er Yesu Kristu va shin tar ne, va kpe sha ci u se mbaasorabo, ka tom u kiriki ga, u Yesu Kristu va kpen sha ci u se mbaasorabo, u nan se uma u hes, u se kpa se zuan tsera sha ishigh ki Aôndo. A hide a iyol na jime kpishi sha ican sha ci u nan se uma u hes. Ken ivangeli i se ongo nyian, ken ivangeli i doo ken Orjighjigh Matiu, ityough ki sha 9, ivur u sha 36 zan zan nyôr ityough ki sha 10 ki ivur u sha 8. Yesu Kristu er a nenge a ikpelaior yô, mhôônom kôr un sha ci u ior mban ne ve lu er ka iyôngo i lu a orkuran ga yô. Nahan a tindi mbahenen nav er ve za, man ve da pase ior Loho u Aôndo, ve doo ujijingi mba bov, ve bee ior angev, ve de mbakpenev, man hanma injakwagh i nan kpe ga cii, ve nenge sha mi, sha er ior nav vea zuan kpe iyol yô. Ashighe agenegh ka a ôr mkaanem man ne yô, ior ve hen er mkaanem man ne i ôr ma sha ci u ior mba hemen er mbaayol a adua, shin mbapasen kwaghaôndo, mbafada. Kpa se mba se lu mbadondon mba Yesu Kristu, se lu mbanan jighjigh ken iti na cii, Aôndo yila se er se lu mbaeren un tom. Ka er u se lu u eren tom u Aôndo ne, man mkpeyol una lu ken tar wase ye. Sha ci u aluer se nenge akaa a lu zan hemen ken tar wase yô, ior mba eren tom ve vese ga, mba eren tom nger ga, ka kwagh la ican i nger ken tar wase, kwagh la zayol a nger ken tar wase, kwagh la inyom i nôngon kpa i nger ken tar wase ye. Sha ci u ior mba eren tom ve vese ga. Aôndo ngu yilan se, se mba se lu mbadondon nav, mba se lu Mbakristu, mba se ne jighjigh ken iti na ne, er se lu ior mba eren tom sha hanma ijiir i se lu. Sha ci u ka or u a er tom, ka a zua a mtsera ye. Kpa ken tar wase ne, or ka nan er tom ga, kpa nan keren mtsera. Hanma kwagh u i we u sha ikyegh ken tar wase ne yô, ku u hiihii u nan hii keren ker u mtsera. Aluer ka committee, tsua committee, ivin ki iyol adua, kpa u tsua committee wea za a da er kwagh. Ior mbagenev ka ve er tsembelee, kpa ior mbagenev yô, or ka ve hii kenger sha mi, ka mtsera. Ka tom u i we ve sha ikyegh la ga. Ashighe agenegh yô, u na or deri môm, we nan za nan da yan kwagh. Or la nan lu keren yô, ku nan da zua a mtsera ken kwagh la je, deri la kpa ka nan lu a yan kwagh ker ga. Kpa aluer se mba ior mba se lu mba eren tom ga yô, mkpeyol una va ken tar wase ga. Saa se lu ior mba eren tom, keren mkpeyol sha ci u anmgbianev mbagenev. Ka kwagh la Yesu Kristu iyol na kpa kaa wener un va shin tar ne sha ci u eren tom ga, kpa sha ci u una er tom. Kwagh la se mba se lu Mbakristu, Aôndo a yila se, Yesu Kristu a yila se sha ci u se er se lu mbaeren tom. Sha ci u Yesu Kristu iyol na kaa er sunda nger, kpa mbasundan mba kpuaa. Man a er nan ve se lu ior mbaeren tom? Kwagh u hiihii u se Mbakristu se er ve se lu ior mbaeren tom sha ishima i Yesu Kristu a soo yô, saa se lu ior mba lun a ahônom ken a vese. Yesu Kristu iyol na er a nenge a ikpelaior ahônom kôron. Saa se lu ior mba lun a ahônom ken uma ase. Aluer u ngu Orkristu man ahônom ma ken uma wou ga yô, u fatyô u eren Yesu Kristu tom ga. Kwagh a lu zan hemen, u a lu kwagh u dedoo ga, kpa ior u lu ahônom ken a we ga, kwagh a gba u sha mi ga. Anmgbian u na lu yan ican, kpa u lu ahônom ken a we ga, kwagh a gba u sha mi ga. Zayol a zua a or, kpa u lu ahônom ken a we ga yô, kwagh la una kure ken ayôôso. Shi nenge ikyav ken tar wase ne. Anmgbian a anmgbian ka a mough ayôôso. Kpa u da pine ityôkyaa yô, kwagh ne ker lu kwagh u kwagh la a lu kwagh u a ôr ken been yô, zayol la ma lu ga. Kpa sha ci u mhôônom ma ken uma ase, se mba se lu Mbakristu ga. U nenge ken tar wase Mbakristu nger, ayol a dua kpa nger. Alaghga ior mba ve lu Mbakristu ga, shin ior mba ve ne jighjigh a Kristu ga, shin ior mba ve ze adua ga, ve vese ga. Nahan a lu ne, se mba se lu Mbakristu, se lu eren tom u Yesu Kristu a soo ne, a tar wase ne mo u lu, mo u doo, mo u hembe u lu ne, mo u doo, mo u hembe u lu ne. Kpa se mba eren tom la ga. Ka kwagh la, sunda u nger, sunda ya akaa nger a se Mbakristu i doo pe ma se nenge sha mi, ven kpe iyol ma a lu. Kpa se mba fatyô u eren ga. Yesu Kristu ngu yilan we man mo nyian, se se lu mbasundan, se se lu ior mba dondon sha a na, se se lu ior mba eren un tom. Sha ci u ashighe agen yô, ior mba teman a tema, ngohol a ngohol ka ve hemba ngeen a ior mba ve lu eren tom. Man doo pe se cii se lu ior mba eren tom, sha ci u ken i er ityom i eren la mkpeyol una va ye. Kpa aluer se mba eren tom ga yô, se fatyô u zuan a mkpeyol ken tar wase ne ga, man i er ityom i eren i shi ken ya zan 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 de, ashighe agen yô, ka se tema se zengen er ka ior mbagenev ma ve lu eren ye. Se nengen ka se tile nahan, se kenger ken ica, se nengen a akaa a ior mbagenev ve lu eren ga la. Kpa se ayol a ase yô, se kera nenge a kwagh u gbe pe ma se er ve mkpeyol ma a lu la ga. Nahan anmgbianev ken Kristu, i er ityom i Yesu, i Kristu a yila se, se se er, se se lu ior mba eren un tom ne, gba pe a hii ken uma wam. Pe m lu eren tom la, shin i ya wam la, shin pe m lu eren kasua, shin pe m lu yaren ken afishi, shin hanma kwagh u m lu eren cii, m ngu eren er ityom yam i ijiir la ngi nena? Uma wam ngu nena? Liam yam i lamen a anmgbian ugen ngi nena? Kwagh u wem sha iker la ngu nena? Kwagh u i tsuwan er mo za mo nda er la ngu nena? Se pine nen mbampin mban ken asema ase. Aluer se pine mbampin mban ken asema ase, se zua ikyav sha mi yô, se fa aluer se mba eren Yesu Kristu tom, shin se mba eren Yesu Kristu tom ga. Anmgbianev ken Kristu, ka se mba se lu Mbakristu, se lu ior mba va van kpeyol ken tar wase, sha ci u se mba ungwan mkaanem ma Aôndo hanma iyange, shi se lumun u dondon sha Yesu Kristu, shi se lumun u eren i er tom i Yesu Kristu. Ka se, se lu ior mba van a kpeyol ken tar wase. Ka nahan Yesu Kristu a yila se, er se se lu ior mba eren un tom ye. Sha hanma ijiir i se lu, sha hanma ijiir i se ze cii, se lu ior mba eren Yesu Kristu tom sha gbashima. Yesu Kristu kaa a mbahenen nav er, i dugh ujijingi mba bov, u bee ior angev, iyange i nger ken tar wase, akaa a za ior iyol kpishi, kpa hanma wase nan ngu a tahav mbu nan mkpeyol ken uma u orgen sha kwagh u gbe pe nan er. Ka kwagh la, kwagh u er shin kwagh u er ga cii, ka a van mkpeyol shin ka a van mzeyol. Nahan se nenge nen sha ier tom yase ken uma ase sha hanma shighe, sha hanma ijiir, sha er se mba se lu mbadondon mba Yesu Kristu, shi se ne iti na icivir, shi se ne iti na jighjigh, shi se dondon sha a na ne, se ker akpeyol ken uma u anmgbianev asev mba nomso man mba kasev, sha er ken masejime yô, se lu ior mba vea kuma u zan ken ishigh ki Aôndo man zuan a tartor u Aôndo yô. Aôndo u mban agee una rumun yô, a ver iveren sha mkaanem man ken uma ase, ken iti i Yesu Kristu, Tor wase. Amen. Se sugh Fada Celestine kpishi sha Loho u Dedoo u a ne se sha iyange i nyian. Yô, lu nen dedoo, ne ungwa vese Lahadi u sha Lahadi a doo.